Moni ndine Jackie. Ndiye tabwera kuzanka mafuso. Post yomwe nalemba dzulo kunena kuti ndifuna ndiyankhe makomenti amene amakhalapo. Makomenti yake onena kuti anthu a science yetu tikamba kuchita post za science za jana. Makomenti onena kuti akufuna kupikisana ndi Mulungu. Kapena chimene akuchifuna azachipeza. Kapena za anthu andalama. Zosati codes edi similandu inu mabanga post nungofuna ndiyankhe mene ine ndikudziwira. This is my take on it. Mene ine ndikuonera so kuti kapena chani nkungocheza inunso mukaona kuti muli maganizo anu muponyaso mundiuza sichoncho. Ndiye tisanapitilize mwa masiku ose ne changa chakumwa ndagwira nchakumwa chanu tendicheze. Ndiye mayankho amene achawa noti ndikapanga posti anthu amathamangira kuti ayi akulimbana ndi Mulungu a science to amene wakaya ndi physics kaya ndi geology edi. Ndiye ine yankho ndimafuna kuliyambira kutali, ndimafuna kuliyambira pachiyambi edi. Ndi mmene sometimes zinthu zimapanga make sense ungaziyambira pachiyambi. Ndiye chiyambi yake ineyo nthawi zonse I go back to the beginning tiyambe kunena kuti anthu ndife osiyana machitidwe athu. Kalekalero anthu okuda timakhala ku Africa kumapanga za athu eti kunalibe development yeniyeni pa nthawi yake. Ndiye kuli ku America kunali ma indigenous people akumene kuma red Indians nawonso amapanga zawo ofanana ndi anthu aku Africa. Oloko Australia kunaliso anthu ache kumene koko ma indigenous people aku Australia zochitika zawo chimozimozi ndi anthu achikudafe. Kunena kuti anali zikhulupiriro zawo zosiyana, anali ndi zochita zawo machitidwe awo eti. Nde kunapezeka kuti kulino azungu aja eti kunena kuti azungu sanakhazikike kwawo, anali curious. Ayenda apita apa nkumankanu manena kuti achita discover. Anapita ku America anakachita konka machani ma red Indians aja anachita take over ma Americans panopo amene tikwadziwa originally ndochoka ku Europe makamaka ku UK ndi amene anakachita seto kutiko ku USA eti atalanda iniaje malo alikobe aniaje mpaka pano koma zoti ayiwona iniaje anapanga chimozimozi ku Australia eti kunali anu ake anapita anakachita konka nde tiyangane ku Africa. Ku Africa anabwera nazapanga colonize eti nde mu colonization munja sopano ndipereka chitsanzo cha nde Congo ndimaichula koma tibwerera ku Congo kunena kuti mene analita anthu aku Congo eti kuti amapanga zawo zikhulupiriro zawo chani ndi pamene kunabwera anthu aku Belgium eti under King Leopold II. Anthu aja chifukwa choti ku Congo kuchapacha kuli ma minerals eti kuli ma minerals amene munga zambiri malirium magolide majani zili mu Congo. Congo ikuyenera kukhala dziko lolemera pa dziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake kuli nkhondo, ndi chifukwa chake sikumakhazikika mpaka pano. Chifukwa choti aliyense afuna kutolamo zabwinozo nkuasiyani achewa zinkanu chani numenyana. That's Congo for you. Koma atapitako kumene anapeza anthu ake analosaphunzira uzatani mmene Africa inalili eti. Ndi anthu aku Belgium anali ndi ma orders, anali ndi policy yawo. Policy yawo kuti anthu okudawa kuti tapanga treat bwanji. Anamangira maskulu ochepa. Maskulu ake ambiri anali a church eti sanali maskulu oti achite develop. Anaipanga minimize education system ija kuti ingokhala level yake primary school education asapange advance. Awa anali ma policy yawo kuchita make sure kuti musawapatse knowledge anthu akudawa koma mwaphunzitse kupemphera eti kuti kuwepemphera evangelism apasene evangelism koma kupemphera kwake musanthule osawaphunzitsa kunena kuti adziwe kupambana, adziwe kudzilamulira okha, adziwe kuganiza okha. No, musanthulemo m'Baibulomo muwapatse zinthu zonena kuti akhale anthu otidalira.
pakakhala vuto adziyang'ana kupemphera kapena ayang'ane ma Belgians aja kuti atithandiza bwanji. Pauka musapase nzeru zorapo aziganiza, asamaganize kuti apapa pali vuto tikonza bwanji, apapa patere titani. Osaphunzitsa udokotala, osaphunzitsa uengineer, iwo azigwira hard labor. Ndi zomwe zimachitika. Mamainzi akwawo achachani anthu okuti amagwira hard labor, anthu okuti samaphunzitsidwa. Zabwino zonse zimanyamulidwa kupita kutiko ku Belgium. Bible lomwe anthu aku Belgium akugwiritsa ntchito kusanthula mo zabwino, kusanthula mo knowledge, ndi kulichita interpret moyenerera kuti iwo miyo yawo ipite patali. Akuligwiritsa ntchito kuti anthu okuti aja no matter what akhale utani okondolezedwa. Ana ati china chomwe amaphunzitsa nchoti muzaphunzitsa khalidwe lake likhale losafunsa mafunso, asamafuse kuti why apapa kodizo kutere why apapa angokhala anthu ovomereza zomwe mwauza ndi zomwezo, azichita zimene mwauza, azichita obey, asamapange question, asamatani. Zimenezo ndi zomwe amadani amaphunzitsidwa. Limenelo ndi kalekale. Nde imene chai kodi timaichira chizungu chajada chomwe amuyika munthu amakula nacho chimakhala chomwecho. Iye uja amakaphunzitsa anache amakaphunzitsa nawo ziya zoti iye pali vuto apa khala nichita msayankule iye usatero abwana anati makuti koma wina akatekeza kufunsa iye usatero munakuti iye usatero. Ndizo mwana watani anawapanga kuti anthu aja akhale akapolo, slave mentality yonena kuti adzipitirizabe kukhala adzingopanga Yesu Bwana. Chomwe atauzecho ngati pali vuto basi ngatetani tingodikirira tizipemphera tizidikirira. Pamene iwo aja akubwera ali ndi ma solutions, akutapa zinthu zawo zabwino akupita nazo kwawo ndikumakachita nazo bwino ndikupanga prosper, mai kwawo ndikumatukuka. Kunali kuonesesa kuti anthu awa akhale mu bondage yonena kuti asadzaukire, asadzachite question ndipo asachite advance. Akachita advance sadzatilola kuti titenge zinthu zawozi. Akaphunzira zimene ife zenizeni zomwe ndiri kudziwa ayamba kudzipangira zinthu paokha, they will not need us. Koma ife tikufuna zinthu zawozi, let's keep them in bondage. The bondage number 1 is the bondage of the mind. Ndizo mwana atani, ndizo mwana achita, ndizo mwe ambiri amachita kutiko ku Africa. Agwiritsa ntchito evangelism. Iwo akupemphera yes, koma akusanthula mu zabwino za prosperity. Pamene ama Africans akukuphunzitsa ni lamentations, akukulowezesa nkhani ya Yobu all the time, focus on Yobu. Iwo akupanga focus on jani chuma cha Solomon, akupanga focus on jani David conquering and winning wars and dancing and taking down the Goliath. Kusankhatu kumene kujamu Bible lomwelo anthu padziko lapansi ndodzikonda, whether we like it or not. Anthu amachita take advantage, and that's what happens. Ndiye anayika mindset, that's a defeatist mindset. Basi no anthu nokumakhala nyimbo zomvera ndizoimba ndi born to suffer, like to be born to suffer, I am a prisoner. Zinachokera patali, and it has been passed down. And kuna kuti basi nokukhala nokuzolowera kuti abasi kwachita flood pachita flood basi anthu makhala madikirira kuti kodi akunja aja abwera azatithandiza bwanji. Ndizo mwana atani, ndizo mwana azika kuyambira kalero kunena kuti tikhale mu bondage, ndizo mwana apanga. Ndayamba background yake ndiriyo ndimeneyo. Ndipange address point yoti science wakayachani amafuna kupikisana ni Mulungu. I don't think so. Anthu ambiri amene mmanena zimenezo mmakhala anthu oti mmanena kuti science sakhulupirira Mulungu. So ngati mukunena kuti science sakhulupirira Mulungu, apikisanaso mwanjiso ni Mulungu ngati samamkhulupirira. You get the point. 1. 2. Ineyo ndine Mkristo, ndine wa Seventh Day Adventist, and ndimakhulupirira Mulungu 100%. Ndimakhulupirira kuti Mulungu amapanga zodabwitsa, wandipangira zodabwitsa zambiri zosawerengeka. Komanso at the same time
ndikudziwa kuti makhala dziko lonena kuti muli zipembedzo zambiri zosaneneka zambiri zonena kuti zinaso zonena kuti inu yokumva inu sonkupanga suzikanda mutu kuti ma research osiyana a science anambia kale ngakhale m'Baibulo muja muli anzeru akummawa muli achani zonena kuti ma studies zinthu zote zinambika kale. It has always been there. Anthu amakhala curious and they will always be curious. Anthu amasinthika ndipo adzakhala osinthika. Change imachitika no matter what. Chikhala kuti dziko silisintha bwezi pano tikukhalabe pansi pachani pamiyala, bwezi tikukhala kumphanga, koma tinatuluka chifukwa chonena kuti anthu amakhala curious. Nthawi zonse basi anthu ankakhala nyumba za mapesi koma mphepo pamene paja mvula kuona kuti apa pasizi kuyenda, how can we make it better? Basi tiyambeni mpaka na anthu anamba manga nyumba za njwera. Anthu ankadya nyama ya iwisi yosaphika koma kumangodwala kuona anthu angofa. Kodi tingatani kuti zinthu zikhale bwino? Atazindikira ina kuti mwina tundizakudya zomwe tikudyazi, mwina tikuyenera kuphika kuti tiziphamo zinthu, mwina muli ma poison. Basi anthu kuyamba kuphika chakudya choncho anthu miyoyo nkumatani ndikumachita improve. Zinambika kale. Kodi tingatani mosetambira kuyenda basi maulendo to akutalika ena anapanga njinga ena nthawi zonse pamakhala anthu oti akupanga china chake. These are innovations and they make life go ahead. Chikhala kuti anthu saganiza chonchi bwezi anthu titachitika extinct, bwezi kuti zimatenda zosachititsika zonena kuti basi. Koma anthu ena ake sagona every time kuli gulu lina lake osiyana azipembedzo zosiyana. Ena ali ndi mipingo, ena alibe mipingo yomwe, ena ali nzikhulupiriro zosiyana. Chitsanzo nakhala tikupanga update nkhani za Sunita Williams ndi Butch Wilmore anakatsakamira ku mlengalengacha. These are seasoned astronomers and scientists that woti inde Sunita Williams asana nyamuke anapita kwawo ku India, anapatsidwa kandi ngati chani mulungu wawo amene amakhulupirira samasema zija kuna kuti usangopita kumene kokoyi tenga mulungu uyu akakutani akakutsogolere kumene ali. Adapita tunayo mu spaceship pomwe anali ndi malo ache amene anayikapo mulungu wakeyo. Nthawi zonse amakhalira kutani kupemphera. Anthu akwawo zonse zimachitika zija amalimba mtima chifukwa chonena kuti amati watani wapita ndi mulungu wake. Pamene Butch Wilmore ndi church elder oti odalirika kwawoko, munthu onena kuti olalika opemphera woopsa, ndipo atafika pamene momo amapanga ma video call ku church ma Sunday service nkumalalikira kumauza anthu kunena kuti inoyo zomwe zili kuno zoopsa, Ambuye ndo odabwitsa, Ambuye ndo amphamvu, God is mighty, zomwe analenga. Akamafotokozera zimene akuona kumene ali anthu ndi ma scientists aliyesa ali nchikhulupiriro chake, ndipo aliyesa kukhulupirira kuti mulungu wake ndi amene analenga chani zimene zichasi. Koma anthu ali ma scientist, this notion of thinking kunena kuti scientist ndi kuti ndi munthu odana ndi mulungu sindikudziwa kuti yochokera kuti. Nachitaso ndinapanga post video ya Butch Wilmore akulalikira za ukulu wa Ambuye chifukwa cha zomwe anakaona kumeneko. Anthu dziko lapansi aliyesa ali nchipembedzo, ena alibe zipembedzo, koma it doesn't necessarily mean kuti anthu akamafufuza ndiye kuti akufuna kupikisana ndi mulungu. No, I don't think so. And ukamafufuza mukayamba research ija, the first thing you have to do is kumapereka proposal ndi research iyi chifukwa choti mukufuna funding. Ndiye mumayika dzolinga zake zachani za research zija tofuna tifufuze zakudzaku zimatete. Akaona zonseso akaona kuti izi zidizitithandiza apereka funding. I don't think kuti munthu ungapereke chifukwa chopangira research kunena kuti ndikufuna kuti tipange research iyi kunena kuti tipikisane ndi mulungu ena ake ngokupasa ndalama. No, I don't think so. Nde mentality inayi ndiyo kuti inachokera kutali, osafusa mafuso kumangoyang'ana khalani chete, osapanga kanthu. Mapito ake anthu sitikutani sitikusuntha chifukwa chonena kuti tatsakamira pamene dziko lonse likupita chitsogolo. Taganizani tunena za dzuwa, anthu akutumiza zinthu kufupi ndi dzuwa kuti akaone kuti kuli chani.
kodi radiation yake imene kuchoka pamenepo ndiyo tani, kodi zichenjenya zikuoneka ngati za simple koma zinthu zija zimagwiritsidwa ntchito pansi pano. Kodi masola agulupa kugwiritsa ntchito magetsi a sola mesa ndi dzuwa anazipanga bwanji zimene chazi akugwiritsa ntchito dzuwa limene kuti adzipangira magetsi. Wina wache tu ndio anakhala kufufuza kuti mpaka anapeza zimene zija ndipo akadapitirizabe after pamene afuna kuzichita improve. Kenako enake ananena kuti inde tikupalasa njinga koma njinga ikuchedwabe, anamba paka anapanga galimoto. Kenako ena ananena kuti bwanji tipange ndege. I think ndapanga ma video angapo anthu amene amagulu oyambirira kupanga ndege, ena anafa nkufa omwe kudumpha kupanga mapiko kuti tiyesere kuluka ngati mbalame, tiyesere kuti anthu anawaseka anawanyoza natani pano ndege zikuti anizikulukazi. Ndebali awa Elon Musk akulimbana ndi ma spaceship chani China nayo kupanga, Russia kupanga, maiko si wali pampikisa anoto tini fetiteri akupikisa na ifacho neoti dziko likusunda innovation taizose dziko limakhala kusunda, whether you like it or not dziko likusunda, you can remain behind koma dziko lisundabe. You get it? Sa kupikisana ndi Mulungu. Kodi anthu tima mankhwala kuli ma scientist ineyo I've been around anthu onena kuti by age 30 sits lawlose the grey. Akamati zaka 30 mutu mwawo muli grey ndi stress. Akalambiratu why abanga dedicate moyo wawo onse research afuna kupeza kunena kuti kodi apapa tingatani mankhwala diabetes, kodi diabetes ifwa chani musi anayambira dzaka nkumapita. Ena akutapa imana mankhwala cancer, ena akutani. Are you telling me kunena kuti zinthu zimenezo zotizoyipa? Ine ndimakhulupirira kunena kuti Mulungu ndi amene anapatsa munthu nzeru zathu sana tipatse for nothing, no. King Solomon amapempherera nzeru. Why? Fayera nali wanzeru. Knowledge is power. Mawu amene wo alindi yani alindi cholinga amatanta alintantauzo la mphamvu kwambiri, amapempherera nzeru. Mulungu anatipasa nzeru ndipo ananena kuti akutipatsa charge over zinyama za dziko lapansi. Why? Chifukwa atipasa ifeyo nzeru ndi ability yonena kuti tikhoza kusamala zinyama zija. Zinyama sizingazisamale zokha chifukwa choti sizinapasidwe nzeru zomwe anthu tinapasidwa. Sono ndi nzeruzo tikangozikhalira what is it for? Anthu tikhalira kupemphera Ambuye mutichiritse, Ambuye mutani, kodi Ambuye amatichiritsa hawo? Besa timati tikapemphera tikupita kuchipatala tikumwa mankhwala tikuchira, mankhwala wachokera kuti kodi. Mesa wina waje wapasidwa nzeru kuchoka kwa Mulungu, wagwiritsa ntchito nzeru zomwe anapasidwazo kuti apeze mankhwala. Kuli matenda osiyanasiyana, makansa, majani, zonsezo mankhwala ake akuchokera kuti. Kupatsani chitsanzo cha radiation kapena radioactive energy. Sindidziwa kuti radiation ndingaifotokoze bwanji nchichewa, koma ndi form of heat, koma heat yake kaningati matuluka bwanji kaya. Ndiyo kuti dzuwa limatulutsa radiation energy, komanso pansi pa dziko, pansi pa earth paliso ma radioactive particles. Zina zimachokera m'miyala ngati uranium ija muli radiation energy, amakhala radioactive. Nchifukwa chake miyala yambiri yotero imapezeka ku Congo kuja amakaitenga amagwiritsa ntchito zosiyanasiyana maka kupangira mabomba ake opsa awawa a nuclear, a atomic, amagwiritsa ntchito zinthu ngati uranium, pali carbon 14, pali radiation ndiyoyipa nkona amaigwiritsa ntchito pangira mabomba. Amadziona kuti akaponya bomba lija likaphulitsa ndi kuchita release energy imene jayi anthu akangopuma kapena ikawagunda thupi lawo imayambitsanso matenda, ikapanda kupha pompo imayambitsa cancer, imaononga DNA wa munthu
ikaononga DNA ija mapezeka kuti yamba kukula ma cells osadziwika bwino, ma cells amene ajawa amamba kuchita multiply adzichuluka, amasanduka cancer, amakhala ma tumor chani. Ngati tsiku ina ndizakamba nkhani ya ku Chernobyl nuclear plant imene inapangika kuti kunapangika ngozi, anapeza kuti kunachitidwa release radiation yoopsa kufikira lero. Zinachitika kalekale koma kufikira lero anthu sakhalako sapitako chifukwa chonena kuti amadwala cancer olopena amafera pomwepo. Ndi radiation ndiyo yipa kwambiri, amaigwiritsa ntchito moyipa kupangira mabomba chani kufuna kutsakaziratu. Pamene ena anayang'ana radiation yomweyo nkuyang'ana kuti kodi ngati radiation iyi ikumaononga ma cells nkupezeka kuti akuyambisa cancer, umaotcha kuononga kubweretsa kwapanga kuti akhale abnormal, kodi titapezeka kuti tagwiritsa ntchito radiation yomweyi ndikupanga target ma cells a cancer ho, singasokoneze ma cells a cancer ho. Chiganizo chimenecho anachiyeserera kutenga radiation, radioactive energy ndikuyika pa ma cells a cancer pamene pali bala la cancer. Anapezeka kuti radiation yomweyo ikupha ma cells a cancer aja, kuti as much as imapha kuononga ma cells abwinobwino imaononganso ma cells a cancer. Pamene panabadwira concept ya radiotherapy. Radiotherapy munthu akakhala ndi cancer muja kunena akudziwa kuti cancer yake ili malo awo, amachita target kuti tiyeni tiotche pamene popo ndi radioactive energy. Nkumapeza kuti anthu akutani akuchira aononga ma cancer cells aja. Ena nkuganiza kuti okay, nanga bwanji prostate cancer. Prostate cancer azibambo imakhala mu prostate. Ngati mumakonda kubadwa cancer mmene muchamwa azibambo. Kuti azibambo ambiri sakonda kuyezetsa asiyana ndi azimayi. Ndi matenda onena kuti after 40 azibambo amene amakayezetsa nthawi zonse azikachita check. Nde mukapezeka cancer ngati mmene mu prostate muja mu gland imakhala so yoyipa. Koma ena anapezanso njira ina kuti okay, kodi pamene popo sitingachite kugwiritsa ntchito radiotherapy mmene timapangira ma cancer ena, tingatani kunena kuti mmene momwe tiotche ma cells a cancer amene ali muchani ali mu prostate. Zimene anapanga anatenga ma radioactive particles ndikuwayika mu tizisulo tinatake tating'ono tooneka ngati mipunga, amatichita kuti ngati ma rice grains koma tizitsulo anayika mu ma radioactive energy. Nkatimo kachitsulo kapanjako anakayika kunena kuti radioactivity chesamatayikire kunena kuti ena ochita hando zisawakhudze, koma timakhala ngati timipunga koma ntachitsulo koma nza radioactive sungazigwire ndi manja yayi, machita kugwira ndi zimashini zake ndi tizinthu take tizida zake. Tsono timene tizomwe anapanga amapezeka kuti akuyeza prostate icha kuti okay, cancer ili umu ndi yayikulu chonchi, bala lake ndi lotere. Ndipo makhala timu ya maplana kupanga plan kuti okay, mene ilili mmene mu prostate mu tike mu magrain angati a radioactive rice, ndi kuti aunkhetsera kuti okay, ngona so position tike apa mwena ali na kuti okay tika mu 77 basi nati apezoti operation ya tunthu, operation yaikulu imachedwa brachytherapy. Ndi amatenga nido yaikulu apa kata achita position bwinobwino kunena kuti ichitika apa akatika apa, amatenga nido icha ndi amabola mpaka na akafike pamene pali chani pali prostate paja, ndikuika tima rice grains ticha ma position amenewo katekhala mo 70 basi akamaliza imakhala operation ya Italy. Akamaliza basi munthu uja ali free azipita. Treatment yake ndi imene yoyo, amwika ma radioactive seeds mujani mu prostate basi adzikhala choncho kwa kanthawi, saloledwa kukhala pafupi ndi mkazi wake olo kunyamula mwana chifukwa chamakhala ali radioactive. Chinthu chomwecho chonena kuti ndi choopsa chikhoza kupha, chomwecho achigwiritsa ntchito sokutani kuchiza. Ma treatment amene onda aja anthu amapezeka kuti ya iten tisonkhe ndrama kaya kupita ku India, ten tisonkhe ndrama kaya kupita ku UK kukalandira ma treatment edi. Nchifukwa chani anthu amapanga zonsezo kupempherera kuti bola ndrama zitheke munthu iti nthandize apita akalandire treatment. Treatment yake imachokera pati, zimakoti zachokera patali, apeza knowledge ina yake pamene amachita study dzuwa, ena makumba pansi apeza mochani kodi miyala iyi muli chani. Ndi chifukwa chake otenga miyala udzakumba miyalawo amangogwiritsa ntchito anthu okuda kuti adzingokumba koma asadziwe zinsisi kuti miyala iti kupanga nayo chani. Ndipo timaitani kuti ipange chonchi kuti anthu azikhala mu state of ignorance. Maona pamene anthu apanga zopambana kwambiri ndalama zambiri maziona. So no sindikuziwa kunena kuti apopo ndeti nkanene kuti
ayi anthu akupikisana ndi mulungu kapena mulungu apereka mpata kunena kuti anthu akhale ndi nzeru zonena kuti apeze njira yogwiritsa ntchito zinthu zomwe ndinawadalitsa nazo kunena kuti azitha kutani kuchititsana, azitha kutani kuthandizana. Ine ndi mmene ndimaonera kunena kuti it's not for nothing. As much as anthu ena amazigwiritsa ntchito moyipa kupangira mabomba chani, ena akuzitenga zomwe zija akuchiritsira anthu. Point yanga inali imeneyo. Point yomaliza, anthu amene amanena kuti zimenezo zisamatikhudze za anthu adalama, izo zimakhala kuti tikamakamba mwina zomwe zikuchitika ku China kaya zomwe zikuchitika ku USA, politics akuti apanga zakuti akuti zivute zitani, zomwe zikuchitika pa dziko lapansi zimakhudza wina aliyense, makamaka zomwe zikuchitika ku mayiko akuluakulu. Eti ma Chinese poyamba nkapanga ngati osazitsata, anali dziko losalemera kwambiri koma amadziwa kupanga zinthu. Ukatuma kuti tatipangireni ichi kuwapatsa ma specifications amapanga, koma samangopanga chabe, amati akapanga amatenga information ichi tikhoza kupanga ichi choncheti nawonso nkuchichita better. Nthawi zonse akamatumidwa timaiti ndi factory ya dziko lapansi China, amapanga china chilichonse. Iwo aja apeze kuti azichita better, akopera zabwino zonse zomwe anthu aja akutani akupanga. Akangomva kuti apo pakuchitika zabwino amapita pompo nkukayima kukatani kukaonerera kuti kodi anthu akutere, nawonso akubwerera nkukatani ndikukachipanga chomwe chicha koma nokuchipanga even better. Nkona iwo ajaso akutsogola kwambiri pakati pano. Mwayiona anthu ena kuchenjera, koma tikamanena kuti akuti ayi kamatalifi akuti atani, anthu nkumayankha kuti ife zimenezo zisatikhudze za anthu andalama. Well, akayika matalifi aja mitengo ikwera, zinthu zisokonekera, ma business atani, mapeto ake tomatoso adzakwera mtengo, zimenezo zizakukhudzani. Mapeto ake anthu makiwa mafuta, zimenezo zizakukhudzani. Zivute zitani zinthu zomwe zikuchitika pa dziko lapansi zimakhudza aliyense. That's why pena munthu mafunika kumakhala ndi interest kumaona kuti kuti zotani kukhudzidwa kwina oloze kuti akuti ku dziko lakuti likupani likutani tani. Kodi ankhondo aku Malawi ma soldiers samatumizidwa nawo ku DRC kuli nkhondo peacekeeping uchani. Why? Dziko lina lililonse lili involved ndi zochitika za dziko, aliyense amakhala kuti watenga mbali, kaya ali mbali yawo ku Russia, kaya ali mbali ya USA, kaya ali mbali, ndi mmene dziko limayendera. Even in nthawi ya Second World War kunali ma King's African Rifles. Ma King's African Rifles anali ma soldiers aku Africa amene anazanyamulidwa kuti tiyeni mukatimenyera nkhondo, amakamenya nkhondo on behalf of British Empire. Nkhondo zoti sizimakhudzatu, sizimatani, koma amati ife mesa ino zikakuvuta ndima zakuthandizani, zomwe zija zoti kuli ma flood kuli chani, azungu nkuthamanga nkubwera basa azapereka zakudya azathandiza iza zatani, zimene zija zese zaulere. Nthawi yomwe waja zakufuneni mumayenera kunyamuka kutani kupita. Ndi mmene dziko limayendera, ndi china chilichonse chimatikhudza somehow somewhere. Ndi apo ine I think ndayankha. Ngati muli ndi mafunso munditaniso mundifunsa, koma mukamati science ndiyoyipa sono mumanena zimene zozo mutanyamula phone ndi kumalemba kuti science ndiyoyipa. Well, phone yo yapangidwa through science and technology. China chilichonse chomwe mugwiza ntchito m'manjamo chapangidwa through science. TV imene mukuonera yapangidwa ndi science. Galimoto imene mukuyenderayo science and innovation technology, anthu anapanga zimenezo. China chilichonse anthu anapanga invent. Kudana ndi science ndiye kuti basi tikakhale kutiko tikakumbeso makeve tizikakhala mukeve. Koma ine ndimaona ngati ndi mdalitso kuchokera kwa Mulungu kuti anapereka nzeru kuti anthu adzitha kupanga zinthu zonena kuti they need to make life better. Elon Musk maship yawo cholinga chake sichoti akaona Mulungu, no. Iyeyo amakhulupirira kuti earth tsiku lina lake zasokonekera, idzatha, china chake choyipa chizachitika. Ndiye akuti akukonza malo othawira, afuna kuti apite kumazi kucha akachite colonize mazi, akakhale kumene kukapange kuti anthu adzathe kukhalako. Unoti china chilichonse chikazachitika choopsa pa earth pano anthu azathawire uko. Theory yake ndi imene. Nde kwinako mwina titseguleko mind kwambiri kuti nafeso tizitha kupanga zinthu zoti zitichite advance. Kuli anthu onena kuti kumakhala kuti kuli mankhwala mwana mphepo echani. Why not look more into zinthu ngati zimenezo? Mwana mphepo ucha kuti amathandiza fertility. Kodi muli chani mwana mphepo mu? How can we make this even better? Fertility ndi vuto lalikulu kwambiri pa dziko lapansi. Malawi ikhoza kuchita bwino kwambiri tapezeka kuti yakhazikika ndi mankhwala ngati awawa onena kuti akuthandiza anthu ambiri. Zinthu zina zomafunika kuyang'ana ndi ngati zitizo zimenezozo. Ndiye yankhola ngati lalitali sizingathe kukhala lifupi chifukwa chonena kuti panali mbali zambiri zochita explore, ndipo pali mbali za even more zochita explore.
koma sitingathe kuyankhula zonse nthawi imodzi. Mukhale ndi madzulo opambana.